Maleifua mai Samoa. Maleifua ngalelei au se talia. Tai au manuia New Zealand. Au auli matangofie le male o tele o Amerika manisi tafale lalolangi o mafuta mai ai le mamalua Samoa. Le tai au manino, le tai au tutoa, le tai au matangofie o le aso luo te se ma luo se fulu male faa, lua afe lua faa. Whaaftai tele ile atua i lau pule wha soifua, wala wha imai le nei tai au fau. Whaaftai fo ile soifua tulu ile mamalo le atunu e meise le malosi. Ua mawhai o na whaatino ai whaiva matiu te. Masani ai le mamalo Samoa ia so taitasi. Malo le fola manuia Samoa, malo fo ile ono sai. Mai lava ile na Januari se ia o mai nei ia so lua se fulu male whaate sema. Ia o se savalinga umi tele nei savalinga ia inisi fia ngaima. Mawhatianga o le tino. Tele o popua ngā mawhainga tau le nei lalolangi. Ia nisi fo i wafe moa le lato afe moe le lato whainga malanga. Wa lato le aulia fia mai le nei tai au fau le tai au le aso lua se fulu ma le whao te sema. Ai vi ia le atua. Ia o loo whaatoi pia i tātou e toa tele. Ia e whai ia ilo na fina ngalo. Toi fitu lava aso. Ia ona mai a leo le nei tausanga vi ia ile atua. Ma lo le folau manuia Samoa. Ma lo fo ile ono sai. Le anganga whaaloalo i whaafeiloa ia i susunga i au na tatofia le atua i so se whata tapu ai. Lau susunga le whaafea ngainga le maota Samoa vi ingo le atua. Reverend Asora. E sau Asora vi ena le anama le whaletua ia o pulasi. Sunga le toi ino le kalesia la mo sato i fuata ina. Reverend Tele tausanga ma le whaletua ia matau aina. Pasta visita felava ia mosa ma le whaletua ia vai tā masoali. Pasta whaatiri matulino si a moa ma le whaletua. Pasta sanga le tula epa ma le whaletua ia whai upu. Reverend Awatama ta whai ono ma le whaletua ia katenari. Le tina malo lo manu malo ia Julia Moli. Susunga le epikopo. Ia sianava te vita kioa sianava ma le whaletua ia Jacinta. Pasta ainu umuli anga avi isawa inaya ma le whaletua ia Saipeti. Matua malo manu malo ia Reverend muli anga telesoti ma le whaletua ia Potafou. Pasta ia Kopo Lama ma le whaletua ia Ainga. Pasta tole a Fuafaraniko. Pasta Moana Tulolo ma le whaletua ia Petala kapeteni polokai ma le whaletua ia Petala kapeteni polokai vao. Le pa ia o Ainga matama. Le uso ngā pule mtu mua i tu au ma la tawa Ainga li tai ma le va au fonoti. Sua ma le vai whanua fofoma ai tu langi sa o le masale au mua ma le lau niu na sae lua. Le afifio whaatu to fale ula lau na mtasi ma upu ya te ole motsa talofa lava. Le maleifua mai o le au mamalo sa tātou malo wha perepele o Samoa ila na fionga le tu ya ana tu i maleli whano. Ma le to a soa lau vi le lua malo masiofo. Me se le fionga le taitai sili. Le Grand Chief o Papua New Guinea. Fo mai o le tula fono. Fo mai o le polkiki. Ai o le fo mai o le tamau ainga. Tai o le vaenga wha au whai puipuia ia tawa tangata. Samoa, lau sisunga tula epa au e lua whati alofa lupe soli ai lolo fia ngaru male mana na ioti ai ono. Dr. Sailele malia le ngaoi mais fo ile whalitua ia Chilean. Male no fo alo. Professor le tō whamanino. Ai o le fo mai o le tamau ainga. Le komiti tō maua le kalesia mea totisi. A o le whailaunga whamaoni o le tala i le lei. Le whaiaunga sinia o le Tatou University Samoa. Dr. Afualo luanga lau whaamoe tau loa manu Wood Salele tu tolowa a mesa fo il whaltua ia Rosemary. Malo so i fua manuia. Whaasalau tau le ainga sātu mafono. Fionga le sao ia le ota suatele. Fionga fo ia fui maono manu seni tu fele ma le whaletua ia sua Vivian Pifem tu fele. Malo so i fua manuia. Fionga le superhero tatou porkalame whetalenga ia le ala le pule matafeo. Tupuola whepulea i tu au pepe le ala i manua le ala i le au loto ma le whaletua. Le ala i le au loto Rimoni ai afia me se fo il whaletua ia Sharon, good morning.
Professor soifua maloloina, Dr. Lea Usa tole afua tupa isa mauta kena seri malefalitua. Malo lava le tautua tunuu. Taifo i tato sponsor malosi. Lango tato po kalame le fionga. Ia lilo fotua manu malefalitua ia pepi freten malenofua halo. Ia whamanuia lava le atua lilo ma pepi. Mweni kola uofo malefalitua ia moli malenofua halo maisini au setalia. Good morning moli. Whamanuia le atua al pisinisi. Sunga ia Felice Fiuseni o tautolo malefalitua ia Maria malenofua halo. Sini au setalia. Good morning Maria. Ia whamanuia le atua al pisinisi Maria. Le fionga ia le malu malefalitua ia fafangu le alamisa malenofua halo mai melepone au setalia. Malo soifua manuia fafangu. Whamanuia le atua i tiute mawhaiva whianga ia ila wa fionga le malu. Le susunga ia tupa i o le vaililingi mau moa nanu malefalitua ia Marina malenofua halo i sini au setalia. Ia whamanuia fo i le atua i le au maua i Samoa neiva i tau tupai wawhai ngā malolonga. Mata whaonga o aso malolo, whamanuia fo i le atua al pisinisi. Malo whaaftai lango malo si mai nei po kalame il maut Samoa vi ingo le atua. Le maleifua mai o le au sina so tatou atunu i le nei tai au fau. Ina i tamama tina maatua good morning lau fionga i le uso alii. Lau susunga tu le epa whai ai malefalitua i a maungamu. Seu manu matamua whaali a male tausi ia sinta malo ta pua i seu manu. Alofi po le patu uma viena good morning. Na nai whaumuina o le ana le tupfia malefalitua i a moananu. Malo le ono sai malo fo i tatalo telesia sekolasiti katoa. Ao le matapula. Seu malo fereti funga good morning. Aso vale whaalava au manuia le au maua i Samoa neiva i tau aso vale. Tio inu e se Paula Panks fa asu tusa fa e fili. Pepe si itia epa le sina le avai good morning le sina. Maria Akiau tuala Maria Blakelock ngalua fisa ufo i maluloto matangi bila wano. Longo i pule peleti to iloa le ifi fa ai ufa amau moana e keloma. Foketi Samoa evo ai faiva. Rosalia Mopopo Mila maafuta mai au kilani New Zealand. Good morning Rosalia. Fei leu maafuta mai Campbelltown. Whamanuia te lele atua ia te o tautina maatua tato pokalame. Se fo ila fionga ia sala tita tuala good morning. Maasili ifiti fulisia ino e tele ili whaaso o tau mamatau. Lo lava le tapua i ili. Nga fopula salua tele moas ma le tausi ia Susana. Manuia fai ngā malolonga i Samoa i lau futalenga ngā fopula salua tele moas me se fo ilo tausi ia Susana. Lau fili aro na fai ngā fa ma le faletua. Sunga ia to alima le ifi pope tuala tama le langi ma le nofua alo good morning. Te o sa nele tunai ma le faletua ia to o mata ngaluvao le ota. Ma loso i fua manuia ia te ota ma matua te o. Se ua muli tu ipoloa ma le faletua ia to o a maataio good morning to o a. Papua i Paulo Ioane ma le tausia a kenese le ifi. Le ifi Ioane tu matavanga upua tua tavanga ma le faletua ia sunema. Moi malo tani elu tito ma lua timu fale tangoa i Farani Swan ma feao taito feao. Po a mailo so i fua malo loina. Pupu i fatu eli atau ili ma Filipina good morning Pina. Le musu ngā uta Brown Martina. Lolo mataua ma pauli ului ma le faletua ia ngafo sifulu good morning ngafo. Pali tele moangu tuti apuna olo tango ma le faletua. Fatia lofa povi ma se yuli fale ula fatia lofa. Tuala tau umale lua ale si o muripola. Silia la ei o kene ma le faletua ia le Lovi Pertes. Good morning Silia la ei. Mata utia sa ngala apelu se asom Celestina. Tu au pepe Josefa se tema makoleti. Sione haitang. Tau etia tafua sua maroini. Sione poa mai oe. Sua pentito good morning sua. Ma alor so ifua manuia ia te olta mamatua. Mafuta mai au kilani New Zealand. RJS TV upati lelo minga. Mai tovi Filemoni ma le faletua. King Solomona Vita Smith. Tau whaiula me King ile au pepe. Lome. Tupa i o le vaililingi mau moa nanu ma Marina. Fala na ipupu panipasa whaapoi ma whaafu.
tau finga fui maono ma Diane, tupa i o le vaililingi whaasalafa tapua i kuka le whale tua ma le ainga li good morning tupa i o le vaililingi. Good morning manusina se te whano tole a foa ma matai ati o sa whaatonu ni umata ma lo le soifua maua le nei tai au fau mau salafa good morning. Ono sa i tu whaanatu eti mau lalo praise silangi aieng. Ia ma lo lava le tapua i praise silangi whaatai lava le. Anga le lei tato po kalame malango ma lo si po kalame nei. Selina Aling na hio. Maria Sione Tusa, good morning. Onsi whaalongo le lei. Veronica Asamiu, good morning Veronica. Betonia Salele, Mulipola Mose, ma Maria Ulai. Fono i moana langa ia pele sauma. Le susunga ia kodisi leota ma le whalitua. Toi suru ngau ngā tau mati elive ma whaaumu. Lucy Pautalo se walunga ma mali umai. Taua fesili amitua na ima Lizzie, good morning Lizzie. Tupuola Berenice anau ma le whaletua, le vave ma Monica Bala Smith, afa Malao Brown. Sunga ia vai ama Janet Langshu, ama tawhai a Vito Yosefo ma Susana. Fionga ia misa la au ma le whaletua ia Stuila, good morning Stuila. Moto sa ngele toi tu ma Anastasia, P. Weaver, good morning. Lofi posi a moape ilua ma Rosita, Robert Peterson. Faumuina po wesitangi ilima matania. Ni umarikau me valo ia pasu i mulivai ma le tausi. E whetala inga ia le whau watu uanga se ata ma le wharetua ia Lisa Sole ma Leiben. Good morning Lisa. Joseph Meafua ma le wharetua ia Tina. Good morning. Whautua lele i o sia Savila ma Jenny. Ia manuia whai ngā malolonga i Samoa whautua lele. Ta te o fatia lofa mai na lepa kei Charleston Kuka ma le wharetua mai nuoti. Le sutunga ia whaumuina se fosione ma Alabama me se fo imika mulipola ma le whaletua ia Filomena. Nganga e olo toni taleni ma le whaletua good morning Papa Sama. Lupe soli ai whalupenga ma le whaletua ia Hatile. Ma soe lolo ane misa ma le whaletua ia Oli. Whaumuina le alali au waa ma le whaletua ia Lita le fitalenga le whalefitu ia le muava ne emia ma le tausi ia lei. Tofi lau ma le whaletua. Fionga ia le au anae ma le whaletua ia Lina Tiuli. Whaasavalu liu, whaasavalu ma le whaletua ia whaalongo Felila tu ule au talili. Me se le fionga ia sua Filigari ma uli tawai good morning. Na mula ulu ma le fionga ia tawa le toa pele pesite tamasone. Fiti saifeloi tula epa. Taputoa ia feta lea ta awe lua tavale manuia foi ia le au maua i Samoa. Whai ngā malolonga le nei tai au fo lea ta. Fale tui, good morning au mua pita le au tutu manu lele ua, ele tise manu lele ua, luku Jimmy. Talia oa pule loto vautu ua maa lor soifua maua talia oa. Susunga ia olo manu usini ma le fale tua, Dwayne so o alo tia good morning. Ia me se le tapua inga le kalesia katoliko Samoa Ruti Hill. Lau fitala inga le fale fitu liu ngata le tau fai le tau langi Robeti Stewart tole foa. Me se le fionga a le fitalenga i le taulau niu. Au tō whahao no fia na uma manaia ma le afionga i a Sula Daisy ma le nofo halo. Elisabeta i te tamausu, manuia lava nganuengo le nei tai au. Ia mese le tapua inga le afionga i le sao i a tau manu pepe sopo ta fea maali i tonga tuki. Ma le whalitua i a peka paka tonga tuki ma lo lava. Le soifua manuia le nei tai au fau lau afionga le sao. Tapua inga le fionga a le fitalenga i a sa mau le atinga ngai ono sori tamali i timani sa mau mai pest. Ia mese le tausi au le i a manaia. Ma le ahi ngali i malo lava le soifua manuia le nei tai au fau. Wha manuia le atua sa mau. Bisinisi o loo tautua ina isi o tātou tofi wha pele pele o sa moa vi ia le ali. Lunga le mātou apio fōlinga wha apia fō i lunga le tātou YouTube. Ia mori lava le wha malo ma le wha aftai mo o tau uma lava. O he olo o tusi mai ma wha awheilo ai mai. Ia wha manuia lava le atua ia te o tau wha aftai mo wha manianga. Lau a fionga tui wha sina. Perkin tau vau hiro. Mafuta mai Amerika ma lor soifua maua. Ia me se fo ile.
Susunga le epikopo ia Sianava te vita kio a Sianava. Mafuta mai Wellington, ia New Zealand, whamanuia le atua. Ia mawapea le maalosi o warfia ngai mangaluenga i lau susunga i le epikopo. Se e la tupu Filipo, good morning. Melania ai ono moala malo so i whamanuia. Ia e meise le whaletua ia Filomena Molipola malo so i whamanuia. Doreen Misa. Ia lava le ali i mafuta mai i Doreen Misa mafuta mai au Kilani New Zealand. Filomena Molipola mafuta mai i Melepone malo so i maua. Ia me se fo ile sunga ia tupai baililingi fasalafa tapua i kuka mafuta mai Sangone. Ia lava le atua whaftain mafuta mai. Angela Masoe mafuta mai Melepone. Me se le afionga li falitua ia matai atio sa whaatonu ni umata. Ia ile mamao atu lava maltato ofisa me olo mafuta mai le afionga li falitua. Edward Fasi malo so i manuia whapea fo i Cindy. Stowers Leato malo so i maua le nei tai au fo. Willie P. Smith mafuta mai au Kilani New Zealand whaaftai mo whamanuianga whaaftai mo tapua inga. Susana Misa Selu malo so i maua le nei tai au fo vi ia le atua. Ia me se fo i le fionga i falitua ia whaau mutali elive mafuta mai i Queenselani. Ia manuia luaso ma le fionga i ato e sulusulu, lofa tele ato. Pea fo i tuia lamu, good morning tuia lamu, vi ia le atua ona o tau le nei tai au fo, o tatou wheloa i whaaftai, tusi mai, whaaftai fo i le whaafeiloa i mai, ia me se fo i le tapua inga mamalu. Le vi inga leo le atua tatou te fellowshipi ai le nei tai au, le aso lua se funu ma le whao te sema, vi ia le atua ona o le soifua tului. Wanga fua atata manuia ua vavala lea fio mai o le Mesia vanga uma o tato loto e Yesu Mesia ole keriso ola ngona mo oelo ufaola ua avea oia e fai matongi ola le tua ua ua foa i mai le perofeta o Isaia na maloia o le awhana umai o le Mesia e lona ua le malo le sili e ese le lalo langi Alleluia
si ai Betelema ina ia mea o ia e whai malelenga a mea ia o lona afi o mai e toa manatu ai e ua maua i le whawai vai o la monana ma ae no whaola ua avea o e whai matangi ona le atua ua mali e pule whawhetai loa la pele e to atasi ua foai mai o la monana mo ae no whaola ua avea o oe e whai matangi ona le atua ua mali e pule whawhetai loa la pele e to atasi ua foai mai loa la pele e to atasi ua foai mai Toi lua sifunu ma le 2 minute ona tale o le itula e balu i sini au se talia. Ia o mo ngana ma alofa angana a tala ita ata o maftanga li nei tai au. I le ala fai mai le ne ia Sofia Fia. Tantonu foi ia o pofo ia nanei ia ta pena pena ai foi ia manuao. Ale kalesia metotisi pe ona masani ai. Ia e me se foi fianga pe ona masani ai le totele ia nisi foi kalesia pe kalesia e fakasa ia o tala o kirisimasi tulanga fa pena pe ona masani ai le fa manatuina o le soifua mai o le tatou wali i faaola o Iesu Keriso ia sanga vi ia i lava le atua ia pe ato e manatunatu i tua ia me se lava se tatou watu no fa pelepele o Samoa i le taua ma le matagofie o le tapenaina o nei aso failonga ia ao kakongi oiso ia ngā ngofo ai le fale ia mesfoi la e kalesia ia e masani latou manuao ia mana ia foi ia latou foi ia manuao le po ana nei ia mole alangaina o vi inga o le atua vi inga o le soifua mai o le alo o le atua le pepe le kirisimasi tatou te failongaina pea i le atausanga ma le atausanga ia vi ia lava lo tatou tamā faafetai soasoani mai ai tatou foʻi ina tele o tatou tapuaʻi totonu o maota ma lawa ia vi ia le atua e tapuaʻi faatasi ma le agaga paia o le atua tina matua iā seumālō feretifuga lea foʻi ua mafuta mai lenei taeao ia tatou tau faivivii ma faafoʻi atu le faafetai le atua ia ona o lenei aso ua tatou aulia mai ma le fiafia tatou tapenapena ai mo le aso a taeao le aso malōlō lea e faa manatuina i le lalolagi atoa le aso na soifua mai ai le tatou alii faaola o Iesu Keriso ia e iai foʻi nisi o le saga o nanā i le aso ana nei ma le aso a taeao ia taumafa fuafua lau fagu malosi ia ua foʻi neʻi avea nei aso fiafia o se aso e faanoanoa ai
E ala lea I whaalavelave ono tupu ia ona o whewaiwai a inga. Ia me se fo I o misa mataua ma. Tūlanga whaapena e ali mai ia ona ua le mawhai ona pūlea le loto. Ona o le malosi. O le ava ia e wha o Sofia aila ngona wha maualunga, malangona wha sausili. Ia ai ngalo ai o fianga o le wha manatuina o le asoifua o le tātou wali o Yesu Keriso. Mea lea mo I lātou o e tango fia lea tūlanga. Ia inu ma le whaitete, ma inu ma le mawhauwhau o aso fia e le o ni aso wha noa ai. Aso fo ia e masani e lava o na whaalelei ai te leo a inga sa male pelepe. Ia ona ua tawhiri sau noa ai le ali o le lalolangi. I nai o lātou a inga ia tauia ina ia maua se aso fia I le aso atai au a matatu lava I le pō ana nei se iau lia le aso atai au. E tele fo o aso atai au ia pe o aso fo e tele fo ina whai ei ia sau whai a inga taitasi ia wha manuia atu le atua ia te otou ia me se fo o whai poiponga ia o aso whai longa ina o aso fo ia o reunion e toe feso tai ai a inga o e sa vava mamao ia a ua filifilia fo i aso fia o le whai longa ina o le aso whanau o le tātou whaola ia e toe poto ai ia ma toe tala noa ai ia masanga wha a tili ai pea le wheo ala whani ma tūlanga uma whapena ia whamani atu le atua ia te otou o lo whea ngai fo I ma reunion nei vai tau o whaipoiponga o sau whai ia o a uma ia ngā luenga lele ia vi ia ile li ia whamanui atu mo otou. Me se fo I lātou o lo maua pea I le loto ita ma le loto tingā, loto leanga ma le loto elea, o le whaitala ma le whaitala whaatupu. Ana whaapea fo I nana whaitala a ia se kau lolo, a o mea leo o le whaapopo makala whaakupu. I o makua asili ngi whaingatā. E mauai misa ma whewaiwai a inga I tono a inga o whaalapotopotonga o ekalesia. Ia tauia ina ia fufulu ese ina na vai-vainga ma na kulanga maulalo ko ki e ola ai to te leonisi e ala I aso fia ma le te whamanatuina o le toe o le soifua mai o le tātou wali ma lo tātou whaola I vi I ai le atua. Ia ona o manatua I leo le siunu ngali I pālangi nai Samoa. Ea walu atu nei la le sa vali ngā siu ngali I le pō Christmas I winga la pe fo ninga mai o le pō tai au ia pō ngā ngei fo ia walu aku ngei la sa vali ngā siu ngali pālangi ia e o mai ka whao mai se tātou atu no e atu la ia lai whaile I ngunga le si a wali I ngā ia whai mai loa lea markala mai po o ia le leisa na ngangu se I Bala awa kul palangi ngange leo ngali ele mawhai anga le mawai sikako whangu leo ngali ngale wa ngai o mai fafu. Ea o so mai loa le seali inga wale fawia. Susu mai matala mai a au. O so loa leo ole ngangu ale ali ilea fo ye. Bala au lia isi ngali. You come here and open arm. O mātou le whaile inunga. Ia oso ngā ngwala o kamalea. We are making drinks. Ia whapea. Ia ofia lava o lea a fio mai Yesu. Oso ngā ngwala o kam. We are happy Jesus is coming. Fai ia e mai se me se fa la vai ka kopia ia le sila awadi ia le ila fia fa kasi masengangu fai ia mai se me fa la vai ka kopia bring your things to buy some beer fai mai lo markali palang thank you we don't drink beer on Christmas Day
Okay. O lai fai mai le marikani ale. O lai fai mai ia o lai fai mai le fia fo ila uai. E fia fo ila uai le aso Kirisimasi. Ia ona o loa leo le ungali ia whakari mea le maungali o la uai le ingu i aso Kirisimasi. Ia mai lo mau ale o le ungali. Fai mai lo le wo nge la le ungali. Ia wo le fale o loa na e la talata ane le mele i ele awali ia. Ia ai muri a kua iei ngei kama saa moa le mawhauwha. Fai a kuloa le kama loa i pālangi whaakau o loa. Wha mole lava. Se i vili a kulava leo e loka aku kama loa ngei. Whaatau wana umai maa ua e whaatau ni ala tau pia. O ke ia la se awari le wiwi mai o kawa lele. O le mea le na e maua pea. Pea fai e le mawhai ona e a foi. Ona pea fai e le mawhai ona e controllinga la winu. La le wingo tala. Pea fai e le mawhai ona e mawhau le lei. Fo i lea ma maua ni o langona le lei. A wala u fia na e fai. Ia ole emo ifo. Ia ua wiwi mai ta vale leo. Ia na avatu ai lava leo oi ma loka atu ai lava oi. Pe a fai e le lei ona e whatautaia. Le moro pe a fai e le lei ona e whatautaia. Lo waso fia. Ia e mole atu ai fo i le whamalo. I paanga maot sa movi inga o le atua. Ia i lātou e sa malanga atu sa moa. Mo le tātou fia pe ona iai le wala aulia mai sa moa. Ia ona o le aso whanau o se tātou HRPP. Ma lo lava ia te otou uma. Mata atu lava ma le anganga fia ma le anganga whaaftai. Ia le ai lava se mea o wha le tonu i tō anga lei ma tof soasoani tātou pokalame. Kuresa wharitanga loa le a fo mafuta mai. I mai au te aroa, ia whamanui atu le atua. Pea fo i a pelu e mile vi ia lava le ali. Le uso ia timu au wa atito good morning. Ia me se fo i vai ia uma vau e le se vai. Se i uma le pokalame vili atu. Ia whapea fo i fono ia kopo ma lo so i fua maua le nei tai hao. Ia me se fo i au tanga vai ia upa. Ma lor so i fua manuia, le tama malolo manu malo ia moli anga tele soti, tai le mafuta mai whaaftai fo i mo wha manuianga le Kirisimasi. E uma le tātou malu tai au, i ona wala awa tu leo le fionga tapa au whaasina mo o tau o e o lo mamao, po i o New Zealand, whaapea fo i ma Samoa, fia lava, i mis fo i o Amerika, ia moli mai ni o tau alofaanga, whaamanuianga moli Kirisimasi. Tai fo i asi le sunga le epikopo le alawa maua mai e sunga le epikopo le upu. E pūlea ina. Mea nai maua pe a whai e le mawhai o na pūlea ina i oe lava ia lo fia i le Kirisimasi. Ia tau ia ina i o tau maua se Kirisimasi fia. Nei aso ma le aso atai au. Ia na o tātou whaamanianga lava o le Kirisimasi ma tātou whiofo tai. Ia ono o le alofa whai peo le atua. Ai o le vi inga le o le atua i momoli atua ia lo whaanga. Whaamanianga mo le o lo ofianga i pea i ngase o le tino. Tau mi ai le whalaefu ma le apulpulsi o tau whanga i so se maota. E meise o maota malawa. Tono maota ngase o lo tausi ai le telo le soifua ngase o le mamalo le atunuu. Tau ia i le alofa o le atua whai vavenga, le atua alofa ma le alofa muti vale, le atua o wha malolonga, le atua tali manao. Pa iatu, pa ifo, pa iane o na aawanga le lei mo o tou, o e o lo mawhati a pea i so se ngase. Ia tamati na ouso o tuangane me se lava ina i whanau pele, whaamanuia le atua, ma ia lango maluina o tau ta o tonga ti ngā, a vea fo i musika tonga fiti ngā li i matama i tausi soifua, a wala whaamalolonga le atua ia te o tau,
Whamanuia fo i le atua le soifua matua o le mamalo le atunu e ua o vali fitu se fulu tau sanga le soifua. Tau ia ina ianga le leile atua ia maua pea e o tau le fia fia a o tau mafuta ai mana i o tau alo ma whanau a inga wo mai masani e ka le sia ai mai se o afio anga le whaangalo ina lava se o tuangane pele la uloto ma la uanganga le afio ngai le alo le mali atoa tau la papa le ni utu tasi a atua la wafio ngai le whaasisina le ota le ulua ia li i tapunu ulua atua whamanuia le atua i leo soifua matua ma le tingao lo soifua matua mai maufo i pe ana mawhaina au mai a te au o tingao te tinga ai ia ai wha saoloto oema e te whaia le tātou ahinga i so se no uma so se awhio angata o iai o tātou au ahinga i lau tautua ma lo wanga lei ma lo whai ahinga whamanuia le atua ia te oele tuangane ia masoso ani ti ngā mawhatianga o soifua matua o lo whianga iai pia oe le ngata fo i lea ia se whalitua ia tau la whamanuia atu le atua le vi inga leo le atua i mori atua i o mātou o lo whaanga mo o tau uma. Pupula le
Toe whaminute o Natale o le itu lai walu I sini au se talia. O lo whaangana ma whamanianga mo o tau o lo mawhatia pea I ngase o le tino o le tau miai le whalaefu ma le apulpulusia o tau whanga ia e meise lava le soifua matua le mamalo so tātou watunu o inai tama matina mātutua. Lea ua mafuta mai le fionga le tapa au whaasina I ato le afoa. Le anganga whaaloalo I whaafeiloa I la wafionga le tu ia ana ave au malanga. Tama whaasausaua le tu malo o le na tu inatu ia iao le tonu mai pea. Le whaolulunga o le ainga malo si va le fo I lau futalenga I le la ulo le tau lau niu. Ia malo lava le ia o le presidente o le ekalesia katoliko Samoa I ruti hio. Malo le soifua manuia le leita ia foto le afoa. Malo for soifua malangi manuia ine nei fo I tai au fo inu. Ia li vetua fos whamtananga mona o whaatulau le fio na nganga pa ia ni tātou maftanga, whaftai Yesu. Na nganga fia ma na nganga whaftai ni nā inu le tātou auria mai le aso fau, ia po le tātou fau o le atua e whamnatu pea. I le tātou tūrata fo le kismasi, ia toe nei tu la fo ina tātou auria le kismasi. Whamnatuina whanau mai o Yesu. Ia o te talitonu lava o tātou ma lava o tāpena mo Christmasi ai nu. E nganga fia le ma nganga whawhtai me se ato vasenga. Ia le matu vasenga fo i whapena fo i na o le matu vasenga o se vasenga whai mawawhaunga ai nu. Ia o te loa i o tēni o lato mawawhaunga o Christmasi. Ia lo te watu tō vasenga. Piua tēne mawawhaunga o tō vasenga la whanunga ne tai au ma le whanalama ai nu. Ma lo soifua, ma lo whalangi ma. Ia, tātou tau whai whamalo I le alofa ma le anga le leo le atua to le afoa. Te taritonu o le atao mua I le tātou malu tai au. Ia, ona whangasolo I lea tātou pokalame o whamanuianga mo le kirisimasi. Ia, au tātou wanga atu le kirisimasi. Ia, tau sania le anga le atua. Pui tātou malava. Mai whaalavelave ono tupu whaafuasei. Ia mese le malanga le maliu ma le oti wa tātou te le iloa lava. Ia I lea fo ina I tu la ia te toe. Ia te iwa tātou le mau atu te fia le kirisimasi nei tau sanga to le fo. Whatalo whatu si o tina ia Rosalia Mila. Ia le wailunga le matuasenga. Malo so I fua manuia Rosalia. Ia la whangia le atua ngasi o lo whia ngai mo e tina. Ia talitonu lava e tu mo Yesu le la toi whamanatu le whanau mo Yesu tu umai o tātou whamoemoenga. Whaftai whatasi mai tina Rosalia I le tai au. Ia o le tātou maru whananganga ne tai au, ta maam tina mātua pia na masani iai. Ia leo toi nai tu lao no tātou ria le Christmas. Ia e hui le tātou anga aku le whamanatuina fo ia le Christmas I whanau mo Yesu Kiriso. Ia e le mawai afi I tāma me oro whapena tupu ia I tātou I le nei vai teimi. Le aso la nei le aso lusu mal wha, ma sina sfun mani lua. Lua fe lua sfun mal wha. Ia le whamawina e furi nei maru whananganga kismasi. Ia wa fo I ta mama tina matua tātou sabadinga. Leo te toe whawhelo ai tuai le fio le nganga pa ia le nei tae au. I le malei fua mai, I le soi fua maua ma le langi maina. Ia te o tau le alo whatu noa ma le manuia mai le atua lo tātou tamā, a toa ma le li o Yesu Keriso lo tātou li I ma lo tātou whaola. O le tātou tus whai tau la mo ne tai au, o mo mele tus o Luka, lo na tāu poiva, whai tau ina le lima sumal fitu, ma le lima sumal varu wha mole ai nu. Wa lātou wo I le ala, o na whai mai leo le tasi ia te ia. O te muli atu ia te oi mea uma te mali watu iai. Whetalai atu ai leo Yesu ia te ia. E whai lua o a lope. E whai fo I mea mo ai manu whelelei. A o le atali o le tangata. I le se mea mo ai o ia. Se toi whonga mai ne whai upu ni masumal vāru wha mole nu. O na whetalai atu leo Yesu ia te ia. E whai lua o a lope. E whai fo I mea mo ai manu whelelei. A o le atali o le tangata, e le se mea mo ai o ia. Ia whamanuia le atua I lana upu mo I tātou ni nei tai au. Whaftai ai nu. O le upu lea le atua mo I tātou I le whai upu e lima sumal valu.
e whai lua o a lope, e whai fo i mea mo moe ai manu whelelei, a lea tali il tangata e lea se mea e moe ai o ia. O le upu lea Iesu, po le whetalainga le Iesu, ua tala whea ngai lei mō tātou, i le nevei tau, tātou wanga atu te kismasi, e whamana tuina no na whanau mai. Le ua whetalai sao ai Iesu, whatatau, ia i tātou mea lo tupu mai. E whai lua o a lope, e whai fo i mea mo moe ai manu whelelei. Ao lea tali il tangata, e lea se mea moe ai o ia. Ina ua mawai atu le la tau sanga, ma isi tau sanga i tua atu. O ni tau sanga whaingatā mō tātou ma tātou samalinga. E whapea fo'i o na whamana tuina le Krismasi. Le alau tātou wo mai fo ni tau sanga, toi ona nai tu la o na tātou au lia lea le Krismasi. I le lua afe, lua sipu malwha. Le alau mawai atu, ia la tau sanga, o e tau e tātou, o tau sanga whaingatā, mo i tātou ai mese le whinaunga o lo tātou whaia nei, o le whinaunga o le amio tonu, a le atua i te tonu o Samoa. Ai mese fo i le taunga tā o le soifuanga o iei nei Samoa lo tātou atunu pele. O lo i tau ia, o lo i luma o tātou le teimi nei a tātou wanga atu le Krismasi. E le ngata i le mitau tia le mea tupu mai si o tātou atunu i le taunga tā o le soifuanga. A le tele o nei mea e tātou te o i le mautinoa po fea tātou te a ngai ai. A lea la tātou a ngai atu e whamanatu le fia mai o Jesu Keriso. I le tātou po kalane, ta māmati nā mātua o e lau whai tatalo. Lo whapena ana tatalo ma talo sia lo tātou atunu i aso uma. Tu lai mai lea o le pisili e wha malamlama i nai se upu sosoani e tātou mai le fionga pa ia le atua. E wha pe fea o na tātou wha manatuina le Krismasi i le taunga tā o le soifuanga wa iei nei. Ai mese lava si o tātou tofi i Samoa. Malama le fisiti. E tofu foi tātou maritari. E whape fea o tātou whamanatuina le Krismasi i le taunga tā o le soifuanga. I le taunga tā o le soifuanga. Ai whapea na e whamanatuina le Krismasi le toe whanau fo wina whamanatu mai iaia i tātou. Jesu Keriso i lea tau sanga ma lea tau sanga. E whafo wina i tātou i mawhau whaunga a mese le tātou whamanatu i tātou o lo whanau mai Jesu Keriso o le manuia leo tātou. Ai whawhean tātou whamanatuina a o meia o tutupu mai. Te latu e kau whaakau mai se mea kau ngaka. Whaakau mengi me whinga le whaiwhinga me alofa kau ngaka. Le ase tāri. O le tātou sawalinga pea mai Jesu Keriso na te taita ia i tātou i se luma na i le lei. Longa winga, o le tari le lei lava tātou sawawali pea mai Jesu. O le artau ngātāru soifuanga o alu i tau o ane mau vipesi. Ia tātou sawawali pea mai Jesu Keriso. E na te taita ia i tātou i se luma na i le lei. Longa winga, aua le mesero whatua tua. Iui ne mea umai tupu mai tātou sawawali whatasi mai Jesu Keriso. I le tangotāo soifuanga wai nei Samoa ni teimi nei a wale popole. Sawawali mai Jesu. Tātou iloa tele na le maua se fia e a wale popole. Sawawali pea mai Jesu. E whapewhea la o na whaatino o na tātou Krismasi. Pe whapewhea fwoi na maua se Krismasi fia. A le toinga tāo soifuanga i Samoa ma tuasa sao whaafi.
Le tali mai le fionga pa ia le tua le tātou whaasoa. O leo wa tātou I loa, wha le mafau fau, wa sila fia Iesu le tangwa tāo soifuanga wa iei ni Samoa. Tātou o tangata whaatua tua I le atua o tātou I loa le lei, o loo sila fia Iesu me umaia. Wa sila fia Iesu le winga o le mativa. Mana malama Iesu I le winga o le mativa. Wa sila fia Iesu le leanga o le leai o se ainga. Le leai o se maftaka. Wa iloa Iesu mai sila fia fo Iesu. Mana tua fo I tātou na fetalai Iesu. I ai la tātou tus fai tau ni tai au. O le fetalai ngana Iesu. E fai le lua o alope, e fai fo I mea mo moe ai manu whelelei, a le ata li o tangata, e le ai se mea moe ai o ia. Lo whamatala mai I, na ola, ma soifua Iesu I le tūlanga di hei tātou. E whamanatu pēa nei tala I le aso Krismasi, wai ta taun tātou I lole lei, e le ma whaina soifua mai Iesu I se tūlanga mativa, o tātou lo Iesu, o le atua. O ia na whaia mea uma. Ai o tūlai mai ma whanau mai Iesu, e se tūlanga, e whamanatu mai ai tātou. Ia tātou ma aile lei le awala na whanau ai Iesu, o lona nuu whanau o le whale o manu. Whanongo la tātou, ne mea na whanau ai le tātou o li whaola. Sa matua matitiva na iona matua ia Iosefa ma Maria. Sa le mawhai no tutongi ni taulanga masani mo le tuina atu o si tamaititi I le ali. Tātou loa muli ane e ta tauna la tau so sola ai kōpito o na sa nau le tupu o Herota e Fasioti ai Iesu. Leo whapea mai le whiong pa ia le atua e le tusio Filipi lona tau pe lua lona whai poe ono ma le fitu. O le atua moni lava na ia wha lea ngā ina o ia lava ua vea o ia mapolonga. Pai au wala ia le atua. O ia le atua na whaia mea uma. E nofula le atua mto e tuu ia I lalo. E ala ia Iesu Kiriso whanau mai I le whale o popi. Le whale o manu se tūlanga maua lalo lava. O mea o fufuanga ia le atua e whaamanatu ia I tātou. Sila fia I le atua le oi ma le pangatia o iai tātou. O se manatu le lei mo I tātou le nei kisimasi e malama le lei lava Iesu I au popo lenga, mau mawhatianga, mau loto ti ngā. A wao leo langa le nā sa o fo I a Iesu. Na fia mai Iesu. O la whaatasi ma tātou, malama le Iesu Kiriso I le tūlanga lo I ele mativa I Samoa. O le mea tonu lama le nā e mawhai on tātou li liu watu I a Iesu. Tasi nā wala e whaingofia e tātou loina, e ta taun tātou li liu I a te ia. I se mālosi e ngata e mo mia lo tātou lumanai, I lo tātou savalinga lo whaia nei, o le ala I le whamoe moe, o le sailinga o le lamia tono Samoa. O le Krisimasi e whamanatu mai ai le alofa le atua ia I tātou, ma e popole fo I le atua mo tātou. O ni whapea tātou e le popole le atua ia I tātou. O le popole mai le atua. E alofa tele le atua ia I tātou, na ia nau ai e awina mai lo na alo pele lalulangi mo lo tātou whalutanga. Ni ana whamanatu. Le nau na le atua ia I tātou. Awina mai ai Iesu Kiriso. Le la whamanatuina lo na toe whanau. Tūlanga la le nekis masi, o le tātou o lenga atu I le atua e fsosuani mai mo I tātou ta talo pea. Ta talo whaatau anau I le atua e fsosuani mai mo I tātou. Ia tau lai atu lo tātou sila mo lo tātou wa ai I fofonga alofa o lo tātou wadi I whaola. Ai leo na lo tātou avi o tātou whawhita auri. Ne ai. Sila atu ma ai atu ia Iesu. Ia whaalu se aso se teimi e se aso taitasi. E whaftai ia Iesu
ono mea o tātou maua ono o ia. Tofu ale aso mafaufau, awane ngalo. Te mafaufau, te alo lau ta vale e te talo, whaftai i Yesu mo le nei aso. Whaftai mea le lei wa e whai le nei aso, mo i mātou. Ma ia tātou whaalango lango pea ia te ia, na te ta ia laina i tātou i se luma na i manuia. E ui lava i nefi i tā, ma le taunga tā o le soifanga wa tātou iai, ma le tele o nei, lava sa inga lo iai tātou, le fituna inga lo iai, tātou te wā ai atu ma le whāno noa, ia awa lava, ne o tātou whiwai, ia tātou whanongo lango pea ia Yesu. Whapena na ta ia laina i tātou i se luma na i manuia. Manuia tele Krismasi tamam tina mātua, mawas Krismasi fia li nei tausanga, ai me se fo i tātou uso mutu whawhina ia Kiriso, fia tātou te whaasoa whaatasi ma tamam tina i tai au tai tasi. Whaftai nuu mo le wanoa, tai lava. Malo, tai lawa fionga le tapa whaasina tole foa mo le malo tai au. O pea lo malo si o alfa awa wina o pokalame. Ia mau fo i manatu le lei mai le lii. Ia wale. Sosoani fo i tato sabali ngā pe o na iai. Mori fo i wha malo i le upo le atua le le tai au. Sosoani pea ia i tato le whanau tau mawhai. Ia tato tau no atu. I le malo le atua pe o na fola ina mo e whaatua atua ia te ia. A le vi inga leo le atua salari ai lana fionga pa ia.
Se fulu ma le valu minute, ua te ai nei le tu lai valu I sini au se talia. Vivi ingo le kirisimasi pe o na tapena ina le kalesia katoliko mai taufusi pe o na o tau sila ma mai moa mai ai. Tato iai pea I vivi inga ma lofaanga o le kirisimasi, lofaanga fe moli tai o le kirisimasi I le nei vai tau. Ia tau ia ina ia o mai le anganga o le kirisimasi fina ngalo maloto le mamanu o so tātou atunuu ia a o tātou tāpena pena mo le kirisimasi I le po ana nei a toa fo I male aso atai au. Le alawa I lunga le leina le susunga le epikopo ia Sianava te vita ki o Sianava mai I Wellington I New Zealand. Le anganga whaaloalo e whawheiloa I lau susunga le epikopo. Ma lo lava le soifua manuia, ma lo le folau I langi ma lo fo I le tautua I le atua. Ala I tō whinga le ekalesia o le aupa ia o aso e ngatai. Ia me se fo I lau tautua I le atunu o New Zealand. Ia pe fo I ona soifua ai le nei mai tau. Ia ngatu le avanoa I lau whionga le epikopo. Ia te whaafeiloa I mai hai I le mamano le atunu. Ia mamamoni mai fo I whaamanuianga o le kirisimasi. Ma le tausanga fou I le nei tae au lau sunga le epikopo. Patalo patu. Lau fionga tole fo fatua po le tausala fo e mota ai o patalo patu fo le mamalu male pa ia fo o tato au pa fonga lau fo I silsila I lunga fo le ola so ta inga nai tamam tina matu o tato po kalama mo to sa moving o le tua e fa pe lo ia fo patalo patu fo lau fa ngola pa ia le tua e so se fata fai taulanga lo fatuna pa uli ai I le tautuaina mana suina fo o le ipo le ola I fata fai taulanga e so lo tau ngandu ai fata lo fatu I le loa loa tato atunu I so se vaenga o Samoa ma leila langi atolo o lalama no piai fo I le tautuaina o aina nuu ma e kalisia ia ai vea lo fata wa o te momoli atoa I whakatai tele lava I le tātou poklama I le mwhai fo na maua nei lau ma nei fo ia wanoa e moli atoa fo I se whaamulianga o le Christmas mai taele o nei loto whakatase fo I ma le tātou au tautua e momoli atoa I whakatai tele lava mo nei wanoa ia a vea fo nei tula e momoli atoa I le whaamulianga Christmas mo tātou au whaaponga lava ia manu ia tele lava le alo atu ia Sofia Fia o le Christmas ia maua pe tatou au whaafonga le soifua tulu ia maisa lava le au tatou te mama tina matua tau ina iai le fi le mu o le pepe Christmas I o tatou aina te tasi mai ina ia mawhai o na South Whanga ia Sofia Fia ia tau mamao lisi po i o whakitauli mamalam whaingatai o no lama telo o tau soifua ia masa mata wona ia whaamalia telefo I le atua lalo atu tau sangfou ia tai atu lo tau soifua I le soifua lau le lei malangi ma I le iauri atu tau sangfou manuia ia whaamalia fo I le au fuanga wenga pa ia le atua I so te whata whai tau lango lo tau ngalu e ai ia ola le upu mai ia mwhai ai on tātou tau tuaina ngā wenga le atua so se whata whai tau langa ia ma watu ai mea moni ma whamaoni ia ma au una tuai tato tunu pa mangi foi da tu tato fainga malo o lo fa peona tau mai ya tunu le tuangai I le sunga te sili ya mai se foi ya le vang fa fai le pipi pa mangi foi vanga fa fai lo te ia tato malo ia mo pe de ani tum ma manatu le te nai tato tunu ila ia ma faina samo ya tu tato whainga malanga nei fo I whai mo tau sanga. Ia, tau muawa fo I na fo tau sanga fo I le ola mana manuia whamunia tele le tō lau whionga tō lau fo mlaina. A mai sa fo I le tau sala mota, ia iai pēr le mano le tua ia te ulua toa. Ia mai sa fo ia o upu whaamtalaina lua fonga a wale tau toina la tūna ala tatu wala ata mana leo ina ia maua pia manatu lei. Tatu sa I le amio ton pamanuia lo tatu so se mea lo to wala lai famlianga na mai cha nei malo ainga ia mai se fo I
se vaenga fo mato fo i tapu ainga ia e lo fatele atu mo utu umalava manuia le lo atu Christmas ma tau sangpong ia soifua manuia Alo, whaaftaitele lava i lau sisunga le lau sisunga le epikopo sianava te vita kioa sianava ia mo whaamanianga o Kirismasi wale ngata fo i mo maua au pa anga umal mo Samoa vi ingo le atua i nei tamaa matina maatua ia ua o lava fo i tatou whainga malo i Samoa i nei tu lo taita i el malo mai sa fo i nei tu ngai ia whaaftaitele lava i lau sunga le epikopo ia leo te baba i atu peinai te talanoa mai to tono o lo basi ia whaamanuia lava le atua le au nanga o lo tautua ina ai le nā tunu o New Zealand ia o lo o toua lala mpapa awai ia o nā tautua ia maua mai ai se le ni mua whaasafua atu se o tātou watunu whaapelepele o Samoa a wale ati na ina o se o tātou watunu ai mai se foi o a inga wo mai masani Moli atu fo ia lo faanga o Krisimasi mo la wo sunga le epikopo ia me se fo le faletua ia Jacinta ia me se fo le taualo ta fa manuia tele le atua maua sau fina ngalo le lei ia wale nganuenga le atua o lo e au nai ile nei vai tau o soifua ia o mato lo faanga na mo lo fionga ia ai fa soifua mai le mamado le atunu ia soifua ia manuia tatu fa so ne fo i tulale ole aso ia no fatu tu uma so ifua ia la sunga le kopo ia ole bi inga leo le tua mo le tua ia lo faanga le sunga le kopo ia se nava te vita kiwa se nava bole mabado le tunu ai me se fo i tato fainga malo i Samoa ile malo lo tula i mai me se fo i le tua ngai le se le mo o tau uma
Wasfulu mare minuti ua te ai nei le itu lai valu I sini au se talia. Ia olo momoli atu fo ia lo faanga tu I faasina whengia I Perkin Tauvao mai I Amerika I lau susunga le Epikopo sianava te Vita Kioa sianava. Ia lo faapea mai tu I faasina ia serva atu le misiona Elda sianava o lai uke la ikiki la whakwa primary school I pango. Ia malo lava le ngalue le ngalue ngā le atua I lau sunga le Epikopo. Ia me se fo I tina matua ia se umalo fereti funga. Ia o lo whaatai fo I mai whamanianga o Kirisimasi. Ia lava le atua o no oi tina matua mai Alaska. Ia umawala awatu le fionga le tapa au whaasina I so lima minute. Mai ai fo I sau whamanianga mo le mamado le atunu. Whaapea fo I le lominga. Mai Amerika, whaatai, whaafeiloa I mai. Mai se fo I o whaamanianga o le Kirisimasi vi ia lava le atua. Ia oro e nganga o Kirisimasi ia e fia maua atu o tau mātutua. Mai Amerika, whaapea fo I New Zealand. Ia ma Samoa, ia mai wā whaamanianga o Kirisimasi. A mata whai a Vito Iosefo. Mai au kilani New Zealand, ia awe te popole. Ia o tātou leo, tātou ave le whaamuamua le tātou Kirisimasi. Male tau sangafou ia tātou maua se fia ngā tau sangafou male Kirisimasi fia male manuia mai le atua e whaatai le anga lei mai tai fo in manatu mai po kalame nei whaapea fo I taua fesili a mitua nai mai melepone whaatai lava mo whaamanianga le Kirisimasi. Lea ua mafuta mai le aunga whaapai o le tātou por kalame le whetalainga I ha tio inu ese Paula Banks mai I Kalaistete I New Zealand. Nganga whaaloalo e whaafeiloa I lau whetalainga tio inu ese Paula Banks. Ia malo le soifua manuia le nei tai au fau. Malo fo I le folau I langi maa. Malo whaatai lau tautua. Tatou lango malo si tatou porkalame nei. Tio inu ese Paula Banks. Ia matu le avanoa e te moli mai ai o alo whaanga whaamanianga mo le Kirisimasi ma le tau sangafou I paanga le maot Samoa. Mes fo I ainga. Wo mai masani tio inu ese fatu il tausala tai le maosta la wafionga ainu tai la me pe foile ta fasina la fionga to la fo e mo na e me se foi ale le atali a mai masiona fatua ma le no faalo. Ia e momo atu alo faanga o alo faanga mo o tau umalava le tatou ofisa. Ia tapia fo iona momo atu alo faanga le tatou faifeau I le sunga ia leana e sau malpatua ia pulasi. Ia whamanuia atu le Kirisimasi ma le tausanga fou ia te ulua whawhengainga le tatou maosta. Ia e mamori atu fo ia o wala whaanga tatou I le tatou mafutanga ato alava o le maosta o Samoa vi inga o le atua. So tele o tau whainga tauna lau atu o tau suafa. Ai o te lofa tele mamori atu whamanuianga o le Kirisimasi ma tau sangfou. Whapea fo iona mamori atu I Samoa o whaafonga mai le tatou tamasa I tai. Le tatou sai ia tu le epa ia male mamalu ole au le o fai pule malava le tatou hero ia le ala le pule ia mamoli atu lo faanga mo pule malava ia mai se foi le teu tupe ia male tatou vaenga fa upai o le HRPP I Samoa. Ia whamalo lava mo ngalu e ngalilei mea lava. Whamanui atu foi le Kirisimasi ma tau sangfou I tātou paanga mātani lo tātou lango le tātou vaenga whaupai I le tai au. Ia whamanui atu foi Si tamaya I ngai tamama tua tātou po kalame. Si tamaya atu alima. Ia male no whaalo. Ia ai mai se o nai tatou lango malama ia whaamanuia e atua I le nei Kirisimasi ma sangafou. Ia whapena fo iona o
ona whaamanuia atu foi I nei mato I le mato nuu Christchurch I nai iutoma ia whaamanuia atu le Krismasi matau sanga fo whapefa le uso ia Julia ia manofa alo ia angale atu le atua whaamanuia mausi Krismasi fia ia te oe mal whanau ia whapena foi ana ia pe wa foi ia wa lama le a manuia lama le tua manuia le tua ia te urua ma le la wenga fai pea anga whapai tato pokalame ia whaftai lava mo le amanoa ia malo whaftai lau whetalainga tio inu ese Paula Pants ia po le aunga whapai fo ia pokalame Pokalame mo Samoa vi ingo le atua ia ona o whamanianga o Krismasi le o whaafuanga atu ia le tato au whaingaluenga ia me se fo i o paanga ma le mo Samoa vi ingo le atua me se fo i nei a inga uo mai masani mo o fo i Samoa lau whaafeiloa ai ma lo whaanga ia whaamania tele le atua ia mawapea se Krismasi fia ma se tausanga fo manuia mo lau talainga ia me se fo i se wali I ai me se le no foalo ma le ainga ia no fatele atu fo i se no matua o faasutusa fa e fili ia ai me se fo i Maria Sionetusa ia ma tato au ainga uma I nai kala stete ia ai whamanuia le atua le ne iaso so I fua ia stai lava ia fase fua anu so I fua ia ia o le pese le momoli atua ia lo faanga o le fetalenga ia tio inu ese Paula Pangs ia na paanga uma I pei ona laulawina le nei tai au Toe luas fulu ma le tolu minute ona tale o le itu la iwa isini au se talia a o tatou ia I pea I whamarianga o le Kirisimasi mai I lātou o lo alala mpapa au I Amerika whapea fo I New Zealand ma Samoa ia a le fo mumori mai alo whaanga o le uso ia Trish le musu maunu le leota mo le tatou au whainganuenga le nei tai au ia manuia fo I Kirisimasi uso whapea fo I tu ia lamu
ia o lo momoli mai fo'i o na alofaanga o kirisimasi mo le awhaigaluega nei a me se fo'i tagaloa taualofagia ia tagaloa ia a maua lau telefoni ua valaau atu fo'i le afioga le tapa'au fa'asina moli mai o alofaanga o tou lava ia tamā matutua o le tatou pokalame o e o loo lago pea i aso taʻitasi a me se fo'i onsi fa'alogo lelei fa'atai onsi ia fa'atai mo fa'amaniaga o krisimasi ia manuia fo'i le krisimasi lea ua mafuta mai le tina matua ia seu malo fereti funga mai Alaska le agaga fa'aloalo e fa'afeiloa'i ia te oe le tina matua vi'ia le atua ona i le taeao fou tatou taufaiaulia i le fiafia mai le ali'i ia avatu le amanoa e whaamanuia mai ai le krisimasi ma le tausaga fou i wo ma pa'aga le tatou maota Samoa lau fionga i le tina matua seu malo fereti funga. Talofa. Maua lelei sau loa tina. Ia pa tai lava papeka ika i longa ka lua kulungo ia. O ke popole o so se mea lava le lalolangi o atu lava ia auton mai pea. Kai lava mana tu mai sa i lawa fionga telefona mai nu. Ia ia lava le li. La ngona lava le loto vai. Ona ne foi tausanga i tau wale lo whamai ne lo matua. E ui lava na vai le loto ia. Ai wha manuia tu lava Christmas. Tai lava. Le se o putele ane tina. Ai na o le anganga fia ma le anganga loto mawalalo. Taia uma masa uma inu to le fo fa tai lava. Tau ia whamania tu le Christmasi ma tau sanga fōu lua fionga. Ai mai se a inga uma. Momoli tele atu o lo whaanga. Ita maa ta sili. Tai lava. Ia tili epa ai mai se vaanga atu al tato maftanga le HIPP fa pe foi sapora uma. Tai lava. Ia ai nu Tai. Te alufa tele oe. Tai lava. I upu whala. Le aso. E ui lava na maua i mai. Ai whape nao na o walu peta. A toa tai vai aso uma mo walu va ai fo mai. Ono ole. Nia foi tata o toai ia leo va ai le lofa malanga le leo le tua. Ia e ui lava na o mai nisia so e vai ai. Ai se talo pe le atua, ai whaftai tele. Moli atu o lo whaanga i tato maftanga atoa lava tina, ai maisia whawhia ngainga. Tato maftanga, moli atu po o lo whaanga i se ousa whaintalia ia vai a uma, whaftai lava vai a uma. Mai e se fale kongunga. Ui la fale kongunga alo mawai ko ni tala fia mai nai tu. Ya la le umistala in uma tole lava. Mo lava pa mania tele Christmas. Ya oto na nei ya ia foi sang fo. Tau ya ngale mai le tu ta to martanga. Ai ia whamania tele paso i fua ia in to le fua tato whelo ai pea i lungo ala tato maftanga whaftai lava. Ia, whaftai fo i na te oe le tina matua seu malo fereti funga mai Alaska mo whamanianga mo le kirisimasi ma le tau sakafou o rau whamanianga ia wo atu lava i Samoa le fionga le taisili ma le vaenga whaupwhai e mei se o paanga ma le maot Samoa vi inga i le tua i so se tafa o le kelope ia e mai se lava le tatou pokalame nei ia ma ua ma le au whainganuenga ia whaftai tele lava ia te o tina matua ia e maua fo i se kirisimasi fia ma se tausanga fou manuia o le mesili ma le tāua whafofonga uma le lalolangi i lo ti ufafonga o lo o mawalunga le alofa o le atua ia te oe le tina me se le ai ngali i le nai tu o le lalolangi ia e whaso i fua ia mo le nei taimi.
Pa soifua. Soifua ia tina. Ia o lo moli mai fo ia lo faanga ma faamanianga o Krismasi i le afionga ia le au pepe Howard Walker mai Samoa. Ia faamanuia fo i le atua ia te oe tama la wafionga le au pepe faamanuia fo i le atua il pisinisi ia mes fo i le ai ngali. Mai se fo il faltua ia Filomena Mulipola leo lo momoli mai o na lo faanga ia faamanuia fo i le Krismasi ia te oe le tina Filomena Mulipola mai se fo i entrali i leo mafuta mai ia faamanuia tele le atua faapea fo i sina wila muli anga tele pa yutu to finga su mafuta mai fo i mamomoli mai o na faamanuianga ia o le Krismasi faaftai ia mai se fo i fatu sau masi le fo i moli mai alo faanga o fatu mo tatou pokalame nei ma faamanianga o Krismasi ia faamania tele le atua le nei taiao le vi inga le o le atua mo moli atua. Le inga le atua inu mo le fo i alo faanga al Krismasi mai atanu te loma faamania atu le Krismasi tina ma tamama atua mo to Samoa pape fo i lusunga ma le pokalame le whanalongo atu i Washington i Amerika papena fo i le sunga ia Tony ya ngolo faftai tele mo famnyanga Krismasi ya tole foa mo sunga inu mo insinia ya Mike papepa angon mota pape foina mo ni mai ya faanga Krismasi mai ya paseto suva famania le Krismasi la wafeng tole foa mo sunga inu mo le tali ya Mike tau tuinga on moto sa movi ingo le tua failoina o mea moni ma mea mea tonu famania le tua faftai famnyanga me foi a citazione la ma tele fatalo fatole fo fa pe fo in u ya fa pe fo i le au mai mo moto sa moto mam tina ma tu mo tato pokalame fa tai citazione ya te loa la veli le tina ma tu ya Rosalia ai u le se ya tu tato i Aukilani le mo mai fo ina i la lo Velentone ka ko anga i Alaska ya to atu Aukilani paso solo to tele la van mata o matua ai nu ya ma lo fa tai tele fo le se me o yai le fo i moli mai lo faanga o le afionga le falitua ia maungamu ia fa tai tele lava mo fa malianga o Krismasi mal tau sanga fo a o le aso ataya ia o tatou nei sini ia mai se fo i Australia ia le aso ataya o le a tua ile amanoa mo tatou nei Australia ia ape o fafo atu le o fa mo atu ia le fa manuianga o Krismasi mai se fo ia le taupo ia entrali le fo fa manuia mai le Krismasi mai Aukilani New Zealand ia fa tai mo fa manuianga ia o le inga le o le atua i momoli atua ia lo faanga o seu malo fereti funga mai Alaska ia mai se fo i lato uma sa o ta ua o lato suafa mo le mamanu le atunu.
Toi va minute o na tale o le itula iwa I sini au se talia a o tatou iai pea I whaamanianga ma whiofofta inga o le kirisimasi. Ma alofa anga whe moli moli tai o le kirisimasi ma le tausanga fōu. Lea ua mafuta mai le tina matua I a Rosalia Mila Mupopo ia Rosalia Mupopo Mila mafuta mai au kilani New Zealand. Le nganga whaaloalo e whaafeiloa I a te o le tina matua Rosalia Mupopo Mila ma lo soifua manuia tina ia batu le amanoa lea mo moli mai ai o lo faanga I paanga uma le maot Samoa ia mes fo I wo a inga mai masani. Talo fa Rosalia Mila? Ia o te whaatalo whaatu malu wanga whaalo le ne taia o matau o fie. Tai. I rawa fionga tua le foa. Ia ai mese fo I rawa fionga I le tau sala o le maota. Tai lava. Ai nu whaatalo whaatu ai I le ne taia o fo matau o fie. I le alofa maleanga le le o le atua. Whaafitai tele le manatu mai I le nei tina I mo ne alofa anga fo. Ia mo whaamanianga fo Krismas. Ia male tausanga fo. Whaafitai mo lo wawanoa o te whaamanuia atua I le Krismas. Male tausanga fo ia te o lua. La wafionga tapa au whaasina to le foa. Ai mai se foi o le tausala o le maota ia ai nu ia ai mai se lava o tamama tina mastua tato po kalame tusunga I whaafeangainga mawhalitua la to uma o tato uma laulangoina le tato po kalame ia whaafitai le alofa maleanga le leo le atua ua taita I manuia mai le tō soifua
ili nei aso ai mai se fo se maso vola ua tato waulia manuia mai ai le nei aso atoi o ni nai tula ia ona tato waulia lea o le kirisimasi o te whaamanuia atuai le kirisimasi ia te orua ai mai se o tato inga umalawa o tato paanga ai mai se fo e tai sili ma le APP i tato vaenga whaupufai ia tato maua se kirisimasi fia ia masi tau sanga fo le lofa maleanga leo le tua whaptai tele la ua fionga so le afoa le tau sala anu mo lo ua manua ia whaamanuia tele le atua i le tato po kalame ia se o ua malo le ono sai malo le whapalpale malo fo i le au mai o mea mori ia a wala wale tato wanga i numa ia tato maua se manuia o tato watunu pele o Samoa whaamanuia tele le atua whaftai mo lo ua manua ia soifua ma ia manuia le tato wasu ia to soifua to le foa ma inu manuia le kirisimasi. Tai lava i lau fionga le tina matua Rosalia Mupopomila maafuta mai au kilani New Zealand whaftai mo whaamanianga o kirisimasi ma tau sangafou fionga le taitaisili e meise le vaenga whaupwhai ia o paanga ma le maot Samoa vi ingo le atua e meise wo mai masani ia maainga ia meise fo il tatou ofisa nei whaamanuia fo i le atua ia te o tina o a mawhatianga o le tino o lo whiangai ei ma o tina tatou si i mai whaatasi i le atua o ia o le atua whai vavenga ma le atua o whaamalolonga whaamanuia ma was kirisimasi fia ma le manuia mo o le tina ia ae mafuta mai foi Josa Leau o lo momoli mai ona whaamanuianga o le kirisimasi ma le tau sapovi ia lea li whapea foi te Willa Maxi ia o lea foi e momoli mai foi ia lo whaanga ma whaamanuianga o le kirisimasi lea fionga i le taitaisili ma le vaenga whaupwhai le HRPP ia ai meise lava le tato au whainganuenga nei ia mapaanga ma le maot Samoa vi ingo le atua whapea foi ia Simoli Solomona lea foi momoli mai ona alo whaanga lea fionga le taitaisili ma whaamanianga o le kirisimasi ia meise le vaenga whaupwhai le HRPP ia ma le tato porkalame nei ia lea li ia te o tau mulianga paiutu tofinga sue ia lea momoli mai ona alo whaanga whapea foi seu whanawhana sa pati a welua anga lelei swenki whaatai mo whaamanianga o le kirisimasi ia meise i le afionga taitaisili ma le vaenga whaupwhai le HRPP ia meise lava le tatou pokalame nei whaamanuia tele le atua meise foi le tama ia Williper Smith mai au kilani New Zealand whaatai mo whaamanuianga o le kirisimasi ia ai o le viinga leo le atua e momoli atua ia lo whaanga mo le tatou au whainganuenga mo i latou ia meise foi le alo whaanga o le tina matua ia Rosalia Mupopomila whapea foi solovaa vi mangeo lea foi e momoli mai ona alo whaanga o le kirisimasi ia manuia foi le kirisimasi whapea foi fetua le apai sale sulu ia sanga whaamanuia atu foi le kirisimasi mo oe le tausala lea foi e momoli mai ona alo whaanga mo le afionga le taitaisili ai meise le vaenga whaupwhai le HRPP ma paanga ma lava le maot Samoa vi ingo le atua pese lea momoli atua ia lo whaanga o le kirisimasi mai le tina matua ia ia Rosalia Mila Mupopo Mila ia meise i latou pe ona o ta ua latou suafa. Musu musu, musu musu atu. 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 Musu atu, ilo taliga. Ole afana mai ole pepe na te paola ita. Boa eila, olona ingoa. O Yesu alau ilo ile lalo langi atoa. Musu musu atu, ilo talinga.
whaamanatuina Whaaulu whalele pepe I te tonu alo mainga Ole ale pine Ona tātou maua O se kerisi masi fia fia Ua whae kua mai le mesia Ole kerisi masi Ua whamanatuina Whaaulu whalele pepe I te tonu alo mainga Ole ale pine Ona tātou maua O se kerisi masi fia fia Ua toi kua mai le mesia Fia fia ia ma'alalanga Ua whanau mai o le tama Ua saifua mai I se awanga whaatama Oi o le tupu e whawa maulama O le mai pula le atua marasi Asana fia fia, aleluia, fia fia maoli oli O se whautuanga Se whautuanga Teine male tama Me alo whatau O mole pepe ane o le ama Ai e mana tua Ia e mana tua No soifua Taua wale fina alo leo le atua O se whautuanga Se whautuanga Teine male tama Teine male tama Sa me alo whatau O mole pepe ane o le ama Ai e mana tua Ia e mana tua No soifua Ia whataua Male fina ngalo leo le atua Fia fia ia ma'alalanga Ua whanau mai o le tama Ua saifua mai I se awala whatauma Ai o le tupu e whawa maulama O le whai pula le tua manasi Asana fia fia, aleluia, fia fia maoli oli Fia fia ia ma'alalanga Ua whanau mai o le tama Ua saifua mai I se awala whaatauma Ai o le tupu e whawa maulama O le whai pula le tua manasi Asana fia fia, aleluia, fia fia maoli oli Asana fia fia, aleluia, fia fia maoli oli Tolu minute ua te ai nei le tulai vai sini au se tālia. Vivi inga o kirisimasi ia e me se fo i le porklame o lofaanga. Mo le kirisimasi ma le tausanga fau i le nei tai au. Tanu ai le wa mafuta mai le fionga i a tangaloa tawalo whangia mai Wellington e New Zealand. Le anganga whaaloalo e whawheiloa i le nei tai au fau ma lo le soifua manuia ma lo lava le whalau i langi maa. Ia batu le a manoa e mori mai ai au whamanianga mo le kirisimasi e me se fo i tausanga fau ia te oe ni tamamatua tangaloa. Talofa ai no, tausala ole, tatou porkalame po tausala mota. Tai lava. Ia, talofa foi le, a fionga le, tapau fasina, tole foa. Tai na. Malo le, soifua manuia. Iele leo. Vai atu lo, lua, le ngata lua la le ia, lua malosi. Peo kala foi le mangu foi le a eko e fafuinga i kai miu malosi. Ia.
Malo lava whaftai malonga lue nei tausanga atoa. Ia le ri whaftai fo I mole. Whaftai fo I mole avanoa o tu ina mai Wellington. Awa ia se whamanuia mo tausanga fo. Ia lava. Le il nei avanoa e. Ma tau te muli atoa I whamanianga o tausanga fo. Paanga umale. Al tatou le tio, malo whaftai nei tausanga atoa, malo ngā lulue. Le ngata le tautua ina o ainga mai kalisia. Ia e whape fo I le tatou ainga I tau pipi, moto sa movi inga o le tua. Ta tonu lava I tele whawhita uli, whitam whainta sa whiangai ma le tatou whainga malanga nei tausanga. Ia o lo taitai toa au fua malpea au whaola ma au lofa le tua I luto tui fua. Ie lava. Mal tatou wola o toi nei o se anga. Ia ona tatou maua fia leo le. A fio mai o le pepe o le kilisimasi. E so masia. Ia matou foi o le sau o le pepe o le kilisimasi to le forma. Ma ai o ai no uleanga. Le ia meu fetu foi e tolu wa le taitai mai leo ma koi. Tu pupula. Ia, e ho el taimi tau nu ale au makoi o pupula pe nei fitu. Lumo pepe. Ia fa pena le mauta sa movi inga le tua ma lato malanga. O lo pupula pe ia sa moa toa ngā ruenga. Tau longo. Ia e maise o le taili atu I le tua o le amio tonu. Ia awase manuia I tonu le whainga whai al tato o tunu. Manuia mo sa moa la tele. Ia, e awe eile vi inga I le tua, o lea to se ana o mtato maua fia lea, o lea fio mai o Jesu Keliso, ia. Pa manuia atu le kelisimasi, pa nga umal mauta sa moa vi inga o le tua. I nei Wellington, tato maftanga Wellington, ia. Ia ia tato le mafuta le tele o taimi, ia tatonu lava. Ia o tatou loto malava ia sia tatou vaenga whai rei tau pipi ia wale manuia mo sa moa manuia tele tatou maftanga I Wellington nei ha manuia foi ia le kilisimasi I le maftanga I New Zealand atoa whea lava o New Zealand o ia le maftanga rei tau pipi sapotas malango ia pa manuia atu le kilisimasi malo folau malo malanga I whape foi nisi tafo lalulangi o iei pa anga al tatu le tio maut sa movi ingo le tua whafonga mai ia ele ngata I leo si o tatu tofi o Samoa pa fonga mai foi le fionga taitai sili sunga le alo ma le toa tu la epa sa lele ma sunga sui taitai le amo mua tu ya tua ya la wofo pa pia foi le sunga le fai lautusi le hero le ale le pule ma le malu su fai pula le tal pipi ia ai mai se langa uma le tal pipi sa mo ia moriatu ia famanianga kilisimasi no fale tua e taitai atu lo tau sui fua ma vatu lo tatou ola nai tu latu toi tatou whawhiloa I le fio mai o le pepe o kilisimasi ia o a fui me alofa o saunia e whatino I le alofa ia al mesili ia o tatou loto tu ina atu e au na fai e whinangalo le tua I me manuia ai si o tatou o tunu ai mese nei tatou a inga to le foa manuia tele le Christmas ma lo lava whaftai lau fionga ma le tausala I lo luanga lulua I malosi tau mwhai la tatou pito la au ia mese foa le longlongo puiali o le tunu I meo no tutupu si o tatou tofi o Samoa ma longa lulua Aftai foi mo le avanoa ua tuina mai mo Wellington nei. Ia mese o nei to ina. Ia watu ai se whamanuia. Aftai to le foa, ma lo lava le soifua, me sino lo manuia lo fionga ma le tausala. Taina. Ia, mo le atu whaftai tele lava, tangaloa, tawalo whangi ia, mo le tatou mo alo faanga mai Wellington e New Zealand mo mai au whamanianga nga ia te fo I le taitai sili ma le vaenga whaupwhai le taa pipi mai se o paanga uman mo te Samoa vi ingo le atua wo mai masani e mai se o a inga whamanui atu fo I le Christmasi ma le tausanga fo ma alo fo I le whaafonga mai
malango mai tātou por kalame ni nei tausanga ia e whaasoifua ia mo ni nei taimi. Ia, soifua ai no. Soifua ia. Ia moli mai fo ia lo faanga o Viliamu leu lui tātou por kalame ia mai fo ia ana whaamanu ianga mo le Kirisimasi ma le tausanga fōu. Mai se fo i tina matua ia tuala Maria Blake Lock. Ia o lo moli mai fo ia na no faanga whaamanu ianga mai i Aukilani New Zealand. Mai se o lo faanga o Kirisimasi ma le tausanga fōu. Mai se le tina matua. Ia te o tina matua ia lava le atua whaatai fo ia e vile pi Solomona o lo momori mai fo ia na no whaanga whaamanianga o Kirisimasi ma le tausanga fōu i le tātou porkala mai se o paanga uman ma o te Samoa vi ingo le atua mai se fo i le fionga le tai sili ma le whaletua ma le ainga li ia ma wo mai ma sani whapea fo i pentito pe telo ia o lo momori mai o na no whaanga i le tātou po kalame tole fōa? Ia papea whai le nunga lenga ia le whionga le whalitua ia plasi mawala ia whamanmia me fwoti kismasi ia so tai au le tātou aso lelo whionga le whalitua tātou umani nei Australia le tātou te anga i atu lo whamanmia me fwoti nei aso i lo whionga le whalitua i paanga lava o le tātou mawhitanga le moto Samoa vi inga le atua le whamanmia me fwoi eti tasi limu ia whaatalofa mai atu le fua mai nuu ia manuia for Krismasi mai tausanga fou le onanga o se o tātou atunu pele o Samoa fa manuia le atua ia te urua manuia poklami le nei aso fa pena foi a polole atu i loma o fa manuia atu i le te urua i nuuma to le foa fa pena foi Mike fa foi na tātou vivi inga le atua Krismasi mai tausanga fou ia fa pena foi na fa manuia atu foi polole i tātou poklami mo oe ia le sunga vai tovi Filimoni lo whamanuia mai foi le Krismasi. Anu ia Krismasi vai tovi. Wo fiu so ingo me la pena la Filimoni o ia i la telefoni e te leo se te emia mo i le telefoni so te tuai. Ia pa pena foi ia le mato pasenga la vai nu ia le sunga ia Solomona i whatalo foi le moto Samoa vi ingo le tua sunga i nu ia me se foi mamano paanga lava manuia tele le whianga ia le ne yaso le ne vai tau whamunia le pepe forward Krismasi Faftai tele lava i lo sunga Solomona e whapea whai le talu manuia le Krismasi ma tausanga fau fia Samoa ma le vaenga whawhai al HRPP whapea nā whare sunga ia whaletoi manuia Krismasi to le fua mai nu whapea whare sunga ia Mike Malmota Samoa vi ingo le atua sunga ia Robert whaptai lava moni manuia pokalami tai au nei manuia whare Krismasi ma tausanga fau manuia rua fionga whapea whare sunga ia Mike Panga lava le fionga ia tole epa ma le HRPP ia whapea foi Lau Brown patalo fatu to le fua mai nu manuia lava pokalami manuia whare Krismasi Panga lava al HRPP ia o matusenga nai nu ia ale tamu whea whutato lenga monisi o tātou paanga mamau mai tātou nei sini au se tālia. Ia lea foi o loo momori mai alo whaanga o tui whaastina whea ngea i Perkin Tauvao Hiro i le tātou i la wafionga le tapau whaastina to le fua ia mes foi lo tangata mpaanga uman mau te Samoa vi ingo le atua whaaftai tele ai o le vi inga leo le atua i momori atua i alo whaanga o i lātou uma pe o na laulawina mai se lava le tamamatua ia tangaloa tau alofangia.
Se fulumalevalo minute ua te ai nei le tulaiva i sini au se talia o tatou iai pea i le agaga o krisimasi ma pesepesega o krisimasi ae mai se foʻi o feofofotaʻiga malo faaga femolimolitaʻi o le kirisimasi i le agaga faaloalo e faafeiloaʻi i lau fetalaigaga fopula salua telemos maafuta mai i Samoa malo lava le soifua manuia malo le folauilagimā malo foʻi le ono saʻi i lau fioga le avepasi o le HRPP ami au se talia nei ia o le avanoa le momoli mai ai alofaaga i nai fanau o loo faamuli atu a mai se foʻi aiga ua mai masani ia mai se le tatou polokalame nei. Talofa, ngafo. Talofa, le ftalenga sa mulianga. Malo to kumalange ma wa mo. Ia maua lelei ova. Lewa mai an fatalo fatu le fionga tausala ia. Mo moni mai ia lo faanga Christmas ia no fa na me se foi tato maftanga le HRPP man moto sa movi ngole tua. Ya, bomo na fatalo fatu ilau o tionga le lipa tonu ya. Taidap. Kau fale tonu ya fawar sanuang. Fatalo fatu. Ia, tatou tau fai whaamalo i lea lofa ma leanga lelei o lea tua lau talaiga ngafo ia matu le avanoa e moli mai ai alofaaga mo faafogafoga atu o le mamalo a le atunuu mai se lava i nai fanau o loo faamuli atu. Ya vautai atu mo lavanoa wa mau atu vaitele nei le mea o loo Ia se fale tonu ai no le lenga sa mo. Pe le fai ma. Ia whaamalulu atu ia ono tatou lo whaanga lea moli mai Samoa ia ono lo fale tonu mai foi tau ia tatou Samoa. A o lea foi ua mafuta mai lea fionga i fale tua ia Nati Lyman Walker mai Samoa whaafutai mo whaamanuianga tusia ia mo le tatou porkalame nei ia lava lea tua ma ia whaamanuia fo i le atua maua se kirisimasi fia ma se tausaga fo manuia i laua fionga le faletua Nati Lyman Walker ia o loo moli mai fo ia na whaamanianga kirisimasi mo le fionga le taitaisili ma le vaenga whaafai le HRPP paanga uma le HRPP whaapea fo ia Biliamu leo lui le fo i momoli mai o na lo whaanga o kirisimasi ia whaamanuia tele le atua Le toi dunga lenga ia Fatalo fatu ngafo ia whaawau saunaanga. Ia, mo na watule ngaka whaafutai fo li tapo inga le mauta samovi inga le tua. Taidap. Lau fionga li tapawhasina ia mesi foi ia le tausala le mauta. Taidap. Ia le tapo inga foi ia le mamalu o paanga ma ala tatou le teo ia po le tatou wala leo ma le televisi inunga upenga tawhailani. Malo Samoa ia me se foi o le ami ale HRPP sini. O lo manuia telele. Foi se ngai ai ma tulanga whainga malanga i Samonei. Maadiela. I lava na fesuisu ia i tau ia a o lo solo leitea ia fufuanga ma lava singa. Ia o lea laua matou wa mai ale whamoe moe po i peo na awai atu ai le po an po. Ia manatu foi o lesa au tou mata mai i lunga o penga te whailangi i se lai ia ia voi leo steini ia o na whaileo se tātou tala ia o le tūlanga o le whamoemoe ia ia le lofo le tua ua i umalimanuia ni se fufuanga sa whabea o na lavasi iai ma fuafuaina fo ia wale whamoemoe o le tātou vaenga whai le HRPP le fionga le sunga le taitai le fionga le alo le male toa ia va me foi le tai ma malo le
Wai nga wha ia wa i manuia le wha moe ale le pō mua ia o mai le aso nasi ia sa mai tawina le mātango fio me uma ia o ia lava me uma ia le sili te kai lo le tāpuai manatu sa o tau tapo ia whaiva o mātou iai i tūranga le whātau nuina o le wha moe ia mo le tuele nganga whaftai tele whaftai le no taro man no tapuai mai yo tātou lau whanua i sini i Australia. Ia mātou whao pēa i fōi lo tātou watu nui Samonei. Ia e se teimi e toi taliwatu ia o ne tātou toi wheloa i fōi tūlanga masan. Ia o le teimi nei ia i mole tuai ia lo whaanga ma Samonianga. Nei a inga uma e maise. Ia o lau whionga ma tau sala. Ia wā fōi le whamani ia o le Krismasi ma tau sungfou. Ia. Whapena foi nei a inga o lo whawhongwhonga tā poe maua tu ele ala leo le maota Samoa inga o le tua i so stafu o nila lani. Ia mai se lava sia mawhanau o lo tui mai le muri papanga. Ia malafo mai le se leni a wāne whatonu inga o tele o whamoimoi nei atu. O ka ngau e te kua inga i whangau waku le. Ia le tai au ma le tātou mawhtanga. Ia langona i foi le fia ona ua maua se whasinga marosi. Ia a le tau ai o sau swanga i Samonei. Ia ele toe nā malalaina o le nā ua no fufale ia sa tui ama. E le taunga tā o le sau swanga. Sa matou sa ine mata tu lava i nei taulanga. Whatoa maua le tau lima ia nai ulia ia ele torus futara i manono. Alu atu a le taulanga i tau yo ia le aise me mati. Pe tai ia, o le ae, sai asi me vela le tau nei a tātou, e fisuisi ia ia o le teimi ua. Palasi wanga muti munga maalosi, ia ua. Tatafi foi a wala i te o na masaniai i lata i le taulanga. Ia ma, tele ai le poloko le a wala ua, o tele ta wale nei. Le koe tau whapulaina le tunanga. Manuia sa mua le telo ngaruenga sa whengai mal tātou whainga malo ia i pitai. Ia ua whai asi taun tā telo le soifuanga le nevai tau. Ia. O le malanga mai le mai sini Australia. Ia ua matua le fia ia ia lo tangata i le tuai ngā malanga na mao mai ei masi. Yo ainga tulou. Sa matou malanga mai le fale anga i le International Airport. Malamanatu. O inatu el valele sau i nai sini yang ai Brisbane i Samoa. Ia toi walaki le Sicilia tu i teni foi ngā ruenga ai fai mai. E o le domestic airport de pu ele le valele alu i pia. I Samoa. E alu la i Brisbane. I le domestic Brisbane. Koi pu e foi le pase ruai i le international a Brisbane na to ole tu langa la le fainga ole mo sa vali o nai tangata mata tua do fai ta ia la le vanga le lava le malos a nai tua a matua nai mutua tausima ia mana e foi le lava le malos ola ia e fio sa vali vale le fa fonga ta poi mai e ole tala le o mo mano fai le matuai o te leto e sia malanga mai se tua ngā malanga wapene. Nau mia le tātou walele. Tu sao mai ai sini a pia o so i alo alu la inga. Pio le mea sa masani ai. Ia pio nai tala nai e moli atu foi e whaima. Moli mau nei whainga malanga. Ia o solo le pia me uma le lofa malanga leo le tua. Manatu o lofa pena le tapo inga. Ia mai se lau tau nofa tapo mai ai i tono tātou lau whanua sini. Ia ina nei umistala, ia e whamanuia le tua le tātou mawhtanga le ngata ia te outou i Australia. Le maota Samoa vinga le tua e usunga le li whatonu ma le tausala. Mai se o tātou paanga, ia mo le fwoi lo whaanga le amia le tātou HRBP sini. Ia e whaso i fuia man le teini. Alo, whaftai tele, lau whetalai ngā whapula sa alua tele moas, mō le whamanianga o Krisimasi, ma le tausanga fō, sa mātou mata atu fō i le asoana pō,
po ana po e tu sai fo i mwhanoa longa le tātou HRPP mo o tau ia o mātou wa o mai ai le whaaloalo le HRPP a iei le ngona le finangano le fionga i le tapau whaasina ia to le afoa ngafo whasafua mo o tau umana sa iei ngai Samoa manatua stama o tupa i le vaililingi mau ia whaapea fo i tangaloa tā sesa le nai e ate o tau stene o langi ia me se le whaletua ia foi. Ia le ata a welua tavale ia whapea fo i fautua le lei ia ma lau fionga ia whapea fo i sio tausi ia ai meise fo i ia taupo ia salafa ia al tatou ia tele ia fai e se whaalawe lave o lau talainga ia le sa e tūto o mai lawe le amatanga se ia o le whai unga o mātou i nei ia wamalie wamalie maalo wa o mai le whaalo alo ia ua tau lau pe o na tau malanga atua i whai o tau masui ia manuia fo i le Kirisimasi ma le tausanga fo ngā fo papea fo i lo tausi ma le ai ngā lii ia meise o tātou pāanga lava ia ai whaaso i fua ia mo nei taimi. Ia, whaatai lava le tau whaa ma le whautanga fo i ua o le ua pa mai le i le pule mai le sunga le li whaatonu e meise fo i o le tau whaa i ta mātua o le ami ma le tātou mapaanga le tātou Pauto Samoa vinga le tua ia o te lo le afa pena na fai. Ia inisi o nai o tātou langolango le pe o na lau ina mai le ia ile le sona. Ia o le mea ia o le kuranga o kako a o mo misi ale pasu o misi. Ia o e lava o ia o le nawa. Ia ka ke mai pa tai mo le fa lalo o lau pule le al Pauto Samoa vinga o le tua. Ia male tātou ami sini. Ia manuia telele. Alo atu mo le Kirisimasi. Male tausanga fau. So paso i fua atu i vaiteri nei. Ia manuia le pokalame. So i fua ia ngā fofa. Alofa atu fo i mo Susana. Tausi ia Susana. Lea fo i mo moli mai alofa anga Veronica a Samuel. Mai laloi melepone. Whaaftai mo wha manuianga. Whaapea fo i mātaio Scanlon. Ia mātaio sa o le lei lava oe. Whaaftai mo langolango ina o le tātou HRPP. Whaapea fo i iwa aloa li i. Ia mālo lava le soifua manuia. Me se fo i timu au wa atito lo mo mori mai o nā no whaanga mwha manuianga. Mo lau whetalainga ngafo pula sa alua tele mos. Le ave pasi le tātou HRPP ami. Ia vi ia lava le atua mo o tau uma lava. Whaapea fo i o tau o e o loo siaki pali o e o loo tau mwhai mai o la tau alo whaanga ma whaamanuianga mo le Kirisimasi whaapea fo i le pionga i le whalitua i a matai a tiosa wha atonu ni umata i a whaamalo lava ia meise fo i a le fionga i a sala polotu i a male CTV media i a malo lava le mafuta mai le nei tai au sala de aso atai au le ama wai fo i se avanoa e tu atu ai fo i mo whaamanuianga tātou nei i Ausetalia nei to le fo? A me se lava whalole tui loma le i whaatasi mai o i mua tai. Ia me se fo i le tamai tai au tanga to le foa i lo whafso tai mai fo i o ia mai o i le Parisi i nunga le tamai tai au maunga whina le Samoa. Ro moni mai ala to lo whaanga i nu umar whaulava. Ia o te taritonu o le tātou alo whaanga muli. Ia o le tātou tamamatua ia muli anga tele soti pe a whai o ia te oele numera to ina to le foa en whai ona sota ia to ina ia wafo isanda whamanuianga mo le tātou Kirisimasi ia mai a te o tau uma o e olo alala mpapa au mai Amerika whapea fo i New Zealand ia ma Samoa ai o le viinga leo le atua e moli atua i fo ia lo whaanga o le fionga i le Tātou ave pasi le whetarainga i a ngafo pula sa rua tele moa si na i o na alo ia ma alofo i a te o tau le anga lei ma le tausi matua ia e meise o pa anga uma le maot Samoa vi inga o le atua li liu mai o le tamamatua i a tamama lolo manu malo ia muli anga tele soti ia ma wha ai ua iloa ma tātou alo wha anga whe moli tai le nei tai au.
Pero fetau le fea ngai ngatuai. Toi luas fulu ma le tolo minute o Natale o le itu lai se fulu i sini au se tādia. Ia o loo momoli atu fo ia lo faanga o le afionga ia matai a faatonu ni umata fa apea fo ia siona alii ia siona alii mo lau susunga de ave pasi nga fo pula sa lua tele moas ia e me se fo i lo tausi ia Susana fa malo lava ia lea ua mafuta mai ia le vave Pale Smith i lunga o le tātou wala laina le anganga whaaloalo e whaafeiloa i le vave Pale Smith ia mo le nei tūla o le tai au ia mo mai au o lo whaanga mo le mamalo si o tātou watunuu ia a wafo ia lo whaanga fe mo le tai mwha manianga Krismasi le vave. Não sei como dia tu pa. Não dá sei como. Eu mais olha tá tão nele e não vale nada. E na batulona ele Tá no foi. Então. Yeah.
Ia, saunoa, le vave. Ia, whapistai lava lau o fionga, ka pau pastinga. Ma pia lau, sunga le tau salo le mauta. Mo le manoa le ni, tai au. Tai lava. Ma mo le koe se, whapistai tele mo o lua i le ngaluenga fitao lua pia ngai mo o lua. Ni e le ni, tai lava. Ni ia le ni luanga leima luanga alofa. Ni katoa tunu, mo li mai mea. Tāma me e fi whalongo iai. Tai lava. Ai moli atu le whamangianga le kato au fonga ai mai se o lua. Mo le kiwisimasi ma le tau Singapore. Tai lava. Mo le foi whamangianga ngai o ai ngo ta laumo ta ape nei kolope. Ya, ai mai se le tai sili. Ma le vain whai, a le HRPP. Tai lava. Tai lava. Tai lava mo mea uma. Ia manuia tele le kiusimati ma tau Singapore. Ia o tō uma lava. A manuia le tua. Tai lava i lau futalenga le vave. Pale Smith, mo whamanianga o le kirisimasi. Ia, ma manuia fo i le kirisimasi. Mo o lua ma le whatua ia Veronica. Ia, alofa tele atu tātou po kalame mo o lua. Manuia mawas kirisimasi fia. Ia, whaaso i fua ia nei taini. Whaaso i fua ia. So i fua ia. Ia, moli atu fo ia lo whaanga, whamanianga mo le tātou au ainga umalama o i o lo soani mai, ia mai sifo i tau sotai mai, ia lea la sotai atu le tātou wala au lea mai Samoa, lea ngā lewa wala au mai, ia ona whaai uloa lea i le tamamatua, le tamama alolo, maalo, ia muli anga tele soti mai i au kilani New Zealand, ia lea le a wha mua le tātou wala au lea mai Samoa, le taleng, le sunga fo i atu pa i o le vaililingi, Fasalafa tapua i kuka, lea nganga whaaloalo i whaafeiloa i atu, ila sunga tupa i o le vaililingi, fasalafa tapua i kuka, mai sangone i sapai i, ma lo soifua manuia, ma lo lama le folaulangi ma lo fo i lango mai tātou pokalame, ma walo wamanoa e mori mai ai fo i alu whaanga, whaamanuianga, mori mamalo sa tātou watunu, ia a whaalongolongo me se fo i le fionga tai sili. Mo na awen whaafitai le tua. Mori merso i fua. Ia o pa ia la tele o kako wa kumu ya fua pa ia malo. Maria da. Nau pau tos. Maria. Ia pa pe foi le pa ia le whanga atuanga le tua. Mori foi le whaafitai le tua no so i fua. Sunga da no maria toa. Sui le e porta i tai o le tua ngai. Ia pa pe foi la. So i fua la fionga mai te paldia. Tai da. Ia mare tua maro. Whaafitai tēne rama tole a fua mai nu. Tai da. O lorua sao au wasa moa. Rea tunu. Ua, o se lingo o rufonga i rungo le ea. Tai da. Au wan fina wino rea tunu. Au wan fina wino rea mio tonu. Mo Samoa. No rua, ngā rua pito waa, au wafo ile atua mo no whina. Tai da. Whaafitai malo. Ia ele se luat. La o no fionga ta pao whaasina. Ia patritua. Tai da. Ai. A ver nei tula, nei te ua misi a te au seis. Ai a ver nei tula. E mo boli a toia lo whaanga. Mai sa vai nei. I wo o ma anga le tātou le tio whanongonongo ko karamo le a le vino le tua vino le tua Samoa whawhetai teri i loutou lango Samoa i sifu Tusila, Australia ia whapea foi ma Amerika mai si atu mo ia ia lau lango lango.
Moli atu ia alofaanga ma e o le kirisimasi. Ia mo se kirisimasi fia. Taila. Tu mo i whamanuianga. Ia moli foi no tau so i fua mana uola. Ia au liele tau sanga fou. Da tau a matai. Nesi foi la sanga fou o le ola. Mali. E moli atu foi ia no whaanga whamanuia ia i nātou ma e a vea nei por kalame ma o nātou whiri. A vea nei. Ia whamanuia atu lama le atu ia. Mali e lau. Ia. O le whiri ni mera tas. Au ele o sa whakanga. Pagu ia ke le lava le ngai yaso. Ia lofo ma le aga le leio le atua. Ala whaku. Lo feo ata pa fa sina mo tiof. Taila. Lo fa tu foi pa anga tato de jo. Ba wia la chef. Haftai tele lava i lau sunga tupai o le vaililingi whasalafa tapo e kuka mo whamanianga o kirisimasi. Ia whamanuia fo i le kirisimasi i lau fionga maua se kirisimasi fia mas tau sanga fau manuia mo oe male a whaletua male a inga li. Ia mai se fo i se o tātou a fio anga i sangone. Ia lofa tele ato mai se lava le tātou i tū mālo. Ai whaso i fua ia mo nei taimi. Tai. Ia ko fera ia kili pea. Ia whaso i fua ia. Ia lo mo moli ato fo ia lo whaanga o le tamaita ia timu awa atito mo lau a sunga tupai o le vaililingi whasalafa tapo i kuka. I le nei tūlau le tai au. Lo moni mai fo ia lo whaanga o teo lui mo tātou Christmasi. Ia whamanuia lava le atua tātou Christmasi telefon. Se i bala awatu le tina le tamamatua ia moni anga tele soti New Zealand. Ia whai uina le tātou pokalame pe ona iai le nei po. A le nei tai au. Ai mo moni atu lava le whaatai tele le whaasoa lau vetalainga ngā fopula sa lua tele mos. Whaftai fo i no wamana ia o tātou sponsor ia tupai o le vaililingi mau mo nanu ia i Samoa whaftai lau tufa, whaftai lau whaasoa, whaftai lau polo lima lelei ia ua e amana ia ai ia le tātou sponsor ia po o le fionga fo ia tupai o le vaililingi mau mo nanu ia o loo ia i Samoa ia me se fo i le fionga ia tangaloa tāsesa manisi o tau uma i Samoa pe ona tau awai whaafifianga ia ma i le aso ananafi whaamaloa tu lava whaaftai ia na ua te atuai le tātou ia tele mo le tātou sponsor lea ia tupai o le vaililingi mau mo nanu i Samoa vi ia lava le atua tai lo wanga lei tai fo i lo lima lei ngafo pula salua tele mos ia au whatalia le so tai mai le tamamatua ia muli anga tele soti Reverend muli anga tele soti ia mo le whaiwina o le tātou pokalame ai mo moli atu lava le whaamalo ma le whaatai mo o tau uma o e sa tau pati mai moli mai alo whaanga ma whaamanianga mai Samoa ia mai se fo i New Zealand o Alaska Amerika ia malo lava whaatai a te o tau uma te iloa le aso atai au ia o le a whaiwa i fo i o tātou alo whaanga ma whaamanianga ia mo sini mo tātou nei au se tālia fe moli tai ai o tātou alo whaanga i le aso atai au. Ia ai whai uloa po ai le ai go whaisela tō saistu. Po ai se ai go whaisela tō saistu. Ia wā le aso atai au maona tawalumanga whamana tuina o le aso soifua sto tātou wali i whaola o Yesu Keriso. Ma lo lava fo i lau whtalainga vave, le vave Willie B. Smith. Ia mo whaamanuianga moli mai mo le tātou au whainganuenga nei. Ai mai se lava o pā angal mau te Samoa vi ingo le atua o whaatalia ai le so tai mai al tamamatua. Reverend muli anga tele soti mo sana whaamanuianga muli. Ia ma whaai ua iloa ma le tātou por kalame o whaamanuianga whemoli tai mole tātou kirisimasi. Ia se whatalo whatu le tamamano lopo sa arungu mela whamole po. Le anganga whaaloalo i whawheiloa i lau sunga i le tamamano lo man malo Reverend muli anga tele soti malo soifua manuia le nei tai au fau tama.
tātou tau whai whamalo lava. Lo fo i le i fua maua ma le langi mama i a orua fionga. O fionga ai on o. Te fo i le fionga li te pau pasina i a to le foa. Mua lava o momoliatu lo wanganga whaafitai. O le nei a manoa mawalunga ua na mai moa o le nei fo i tae ao e momoliatu ai se whaamanu ianga fo i mo le Kirisimasi. E le ngata i o tātou atunu ia kape foi ia paanga uma le maoto sa movi i ngau le atua la tolo o whaaponga mai pēr i le tātou le tio i le aso ma le aso e mamoli atu le manianga le Kirisimasi i le tātou atunu le afio le ia mawalunga i tama ainga ma la tau tama i whape foi tu mua mapole i tu au ma la taua ainga i tai ma le wa o whonaki na ne foi sua ma le wa i whanua o whoma i tūlangi sa ole masale au mua ma le lau niu sa i lua te foi le to whare olo ma upu ia te ole manua tele e mamoli atu foi le amanianga o le Kirisimasi i fionga li tamai tai pane mia ma whainga malo lo tula i mai le nei taimi. Ngata poilea o fionga li tai sili le fionga ia Dr. Tula Epa sai lele malia le ngoi e whape foi le vaenga wha upu whai a le HRPP ta lofa i le whamasino sili ma le ofisa o whamasinonga whamaniatu Kirisimasi mai se foi le whamasinonga whanua misuafa alo tātou atunu Nata foi lea e talo fatu i ofisa o mo le malo. Ta moa, ia mai se o sio tātou atunu pele mai maunga te tele o lava i maunga iti. Le nata foi lea se whaamanu atu ma le Kirisimasi a mai se foi talo fatu i le au whaafafonga mai lunga o le maoto sa movi inga o le atua. I te maa mātutua ma tina mātutua. E le ngata foi leo au auna a le atua i so se fata whaitaulanga. Te whaitaulanga i se ese le ngata i Samoa, New Zealand, Australia, te lava o le larolangi. O whapenao na atu mana wainai le upo le ola wa ia le manuia o nganga mo e maro le atua. Pene lava vaenga o le aso, ia o te manatu e. Ia atu ia whaamanuianga fo i na yo ainga so ainga i sa fo i lalo malava le pio fo i le nafa ia e fa pe fo i le alo malietoa nata fo i le ainga le ala ia i o le tapau fanua ma le mamalu le fa leono ia o le ia la valere i ainga ma le fa li tolu ia te fo i alo faanga i ainga o le stau te olua i sa vai ele fanga ile fio fui no balam matsangi ya pape fo ile mamalu le ateli faina ya ole mamalu lava fo ile awale ulu moena alieda e fatalo fatu i Roma ana u malava talo fatu fo i siamato lenga ma te New Zealand tunga le toina ya Reverend Absalom Shea ma le falitua pe fo ile no fo i fa fenga ma wharetua o le pulenga i New Zealand i au kilangi nei, o te whaamani atu le Kirisimasi mo le nei tausanga, whapea fōisia mātou i Kalesia, tunga le te au ia Pastor Ephraima, whilinga ma le wharetua i Arika, whilinga, ia le ngāta i leo le au whaingaluenga, ma le e Kalesia pele i onehanga i New Zealand nei. E whaakutua lava na u whaamanuia ai maise o le Yatu o lo faanga a o lua fionga la o fionga ai no o te foi la o fionga to le foa ya le ngata ilea o le sunga ya mai to le tato engineer fa ma lo fa aftai por kalame mata ngo fio le nei tau sanga atoa inga ke fa longo pe ai le taiao me le taiao au fa penao sa mai pe o no finalo e ngata i tulanga i pe ona yai si o tātou atunu uile nei taimi, a ai whaafitai mo le mālua o le tai ao. Lea taimi ma le aso,
whaalongolongo pea I upu lelei o le fionga le atua e pei ona e sauno iai to le foa le alofa le atua ia matua whaamanuia pea I lau fionga a wā le taitaina o le tātou polo kalame whaafitai fo I tamaitai o le mauta whaafitai saunoa whaafitai whaamalo mai whaafitai alofa whaafitai anga lelei o mea umalawa I pei ona maitawina ia o rua saunoanga o loo mamoli mai ai pea o rua alofa anga Moti o tātou matulu o whialama o iai Samoa I le lalolangi atoa o lo o atu iai le malosi o le maoto Samoa vi ingo le atua o lo o lato whaalongolongo toa I le matango pie ma le manai o tātou polo kalame mea lea o le ale whaumia se whaametalanga li to ina po o le mamoli atu ia whaamanuianga o le nei Kilsimasi o tōni nai tūlao na tātou au li atu lea Māmatina mātutua o au nā le atua Whapea Samoa atoa, laua fionga le tapau whaasina, ma laua fionga le tausala o le maota, ia manuia tele le Kilsimasi, o le atatu au ia atu nei, I le alofa malanga leo le atua, tātou maua si tausanga fau le nama yaso le manuia, a ia tele pea, le ingo le atua, alofa tele atu mo auto uma, stoi fuaia ma ia manuia. Ia, mo le atu fo I whaafitai tele lava I lau te oe le tamā mālolo, manu mālo, lau sunga Reverend Moli anga tele soti a me se fo I se o faltua I a potofou, mo le tapua inga I le a o whianga iai le maot Samoa vi inga o le atua ma o nanga I le aso ma le aso, whaafitai tatalo, o le tau tatalo ma le tau tapua inga o tau tamā mālolo, man mālo, mātua mālolo, man mālo, me se fo I o tamā matina mātua, e manuia ai le le kalame ia whaafitai tele la tau pule lea manuia le Kirisimasi ma le tausanga fau mo o lua mātua mālolo man mālo ia ai whaasoifua ia mo nei taimi apena soifua ia ma ia manuia soifua ia tama ia o te talitono fo'i o le tātou pokalame na mo nei tai au ina ua toe Whaminute o na tāle o le itu lai se fulu I sini au se tālia. Mana tuai fo I lea o lesi toi ina na hanu e sue se whalau mata whewhete fo I lea mo e whai ere kuka lo matua e whai ere le pani popo lo matua a wale le whaafeiloa ingo le Kirisimasi. Ia se ti o le Kirisimasi. Ia ua fiu si lo matua si toi ina e sue le falau mata le na bala awa tuali lo matua ai sau ma mai sta falau mata fete na se fa lava ilo pani ia wa le fata o falau loa o alu stoe ina su le falau mata fete le maua e wa fo ele masani to ina na le faino fata o tina lava ia no atu lo to ina po pol patu o fata o lo fa mole lava o fele me bawa mai ai le pop up flower wa fiu si to ina ma fa po le afo fa pa la ngi fa mata fete eve mai tala to ina for fele me excuse me where can I find the pop up flower yeah un mena na butu puta to maro temine wa kele fa marca nga e ti wesu e ngal fa ngale fala maka fete kero yo i tato ngale o wa fa pea ya le ta fa no atu tato ave pasi wa kwai fiu e su ese su ya ba waingi wa fiu su ni me mata ya lo knowing nga pop up flower la bala o le bele ba wai mo le be na wa fo ile o le faia le yo ni fato anga fatu a faia ile o talo bua ai ka mo ma ke ki fa ka mai kalo ya an fe ka le kokongi o kalo bua ya le ala wa maua wa na le pop up flower ala mal bele wa maua ya ai fa manuia tele le atua le Kirisimasi ile anga ya tu le Kirisimasi tato to e feiloa I fo I tato por kalame a taiao ia o le aso a taiao pe a pule alofa le atua e momoli atu ia ile tau soifua ma so mato wola ia o le a maua ile a bandoa o se talia mofa manuianga fe moli tai o le Kirisimasi ai fa soifua ia Samoa moli nei taimi lofa tele atu tina matua se uma lofa retifunga soifua ia
Of the time.